Dek Nora. Wah. Oh rayeuk peue galak? Buat lonte. Kiban lonte nyan? Sôk dua geutat. Ka sôk dua geutat. Kamu cewek ngon soe? Peue jeuet kamu cewek ngon polisi? Topeng. Keunoe kak geusi keuh? A few inches later. Udah pernah pacaran sama emak-emak belum? Kalau belum, cobain deh. Rasanya bikin gila loh. A few inches later. Tarek, tarek, ses, culok. Hah? Astagfirullah. Nyan na taroi lom. Ho, batu culok. Nampak pisang? Nampak pisang, na ba ju culok ilôn. Hana mo culok lé, ah. Culok lam bak pisang, lam plôk kaleng bie jeuet. Nyoe gaya nyoe kata-kata. Atra roi lom peugah. Hana muphom meucap pih. That gawat-gawat dum lagèe. A few inches later. Keh hana lé yah ku. Ikeh hana lé mak ku. Kah kiban mantong mak ngon yah. Meunyoe mantong, ka peuturi yah kah keu kèe, nak kah hôi ma keu kèe. Meunyoe mantong mak keuh, ka peuturi ma kah bak kèe, nak meukawén ngon yah kah, nak kah hôi ma keu kèe. Kèe nak jeuet keu meulintèe ya. Nak jeuet keu meunantu kah. A few inches later. Inoe jak peugah ureueng kheun ata nyoe dajeue, ai peugah. Dah hana dajeue. Gampông lôn nyoe teutap capah ai kheun. Capah ai kheun? Ha, meunyoe nyoe ulok-ulok. Ulok-ulok. Nyoe bak trok bak gampông kok kai balek ka keu lé nyan. Peue nan kak capah? Laén lom. Ingat oh, kak capah. Oh, capah laén. Nyan lagak nyan. Kak capah nyoe tai kheun. Ha? Peue jeuet? Hanjeuet ipoh tu. Piôh. Piôh, piôh. Piôh, dek, bak kak capah. A few inches later. Adik di Malaya tinggal di mana? Abang di mana? Di Kedah, adik, dekat Penayong. Sama, bang. Adik juga kat Penayong. Waduh. A few inches later. Woi, nyang belom bayar utang, bayar utang. Takot besok mati, ketemu malaikat lu, ha? Mati mampus. A few inches later. Rokok Sampoerna, rokok Surya. Nikmati prosesnya, ikuti alurnya. Tuhan punya seribu cara untuk membuat kita bahagia. Ada sayang, ada, ada sayang, ada. A few inches later. Neupajoh kuah dum, hei. Upajoh. Na pakèk boh panah? Na, Bang. Tapi kalon jampung ngon pisang kleueng. Ah, hana peue-peue. Hana peue-peue lé nyan. Enteuk boh panah pajoh lé kleueng. A few inches later. 喂，你知唔知我中意你啊？ A few inches later.